Mi tin rèspèt pa Dios, pero den e mundu aki mi ta pidiendo Dios, Señor, ki ora bo ta bin pa kaba? Mi sa ku esaki ta bo deseo. Ami no ke sigui biba den e mundu aki mas. Ya, maldat ta kresiendo di tal manera den tur gremio, mi tin mi tin temor, mi tin miedu. Señor yuda nos. Ya, anto ora nos ta mira e kosnan aki ta sosodé, e kristian mester lanta pa ban prapia mas duru pa wak kuantu por salba ainda. Awe nos ban papia hopi fuerte. Loke ku Hesus ke hasi ta salba hende, salba nos hogarnan, spesial e esposa ku esposonan, para masha bon atenshon, kuida. Tin hopi kristiannan awe, ku tur rèspèt pa tur famia, tin hopi kristiannan awe ku ta mak ku otro, siendo nan ta kasá. Anto e kos aki ta un maldishon. Anto segun fin ta yega, e piká bergonsoso aki ta dominando. Anto si si e piká bergonsoso aki ta dominando ku ta alduterio, e ta den un grado haltu meimei dje pueblo pueblo kristian. Anto Dios ke skapa loke ke por skapa ainda. Tin hende ku ta riba e kaminda aki ku ainda no a kai den dje, kasi nan ta bai kai. Mi ta kere si tin hende aki dan awe, Dios ta bai skapa bo prome ku bo kai den dje. Tin ku a kai den dje kaba. Anto esnan ku a kai den dje, solamente e forma ku bo por salba ta arepentimiento sinsero. Si no, nunka mas bo por trata bo partner. Anto nos ban splika esaki awe. Mi ta spera ku boso ta karga ku mi ku e tempu un ratu, pa asina nos ban papia riba esaki. E kosnan ta sumamente serio. Anto Dios a mustra nos, nos ta mira un pareha sumamente bunita, famianan sumamente bunita, namorando di otro, kuidando ku otro. Pero segun ku nan ta bai na kaminda, tin un intruso tin bia ta drenta. Anto pa bobedat, sea di e hòmber òf di e muher, nan ta pèrmití e intruso ei drenta. Un ta asuntu ta falta dje muhé òf ta falta dje hòmber, ta pa bo propio responsabilidat. Pero nos ta ban splik'é. Hopi bunita famia awe ta keda destruí pa bobedat. Señor ta mustra nos pa nos keda leu, keda leu di adulterio. Por fabor. Kada ken keda leu di adulterio. No bai buska manera pa esperensi'é. Nos ta ban gana. Tecnologia, tremendo. Pero tin su cosnan nan. Mi ta bisa cada ken awe pa nos keda leu di adulterio. Tin bia nos a sinti algun pasionnan ta bula bia. Keda leu for di e sentimientonan. Por fabor. Mi no por papia di otro manera, sino mi tin ki papia den e forma ku mester papia. Dios ta bisa nos, No deseá ni hòmber ni muher kasá. Si bo mira e muher òf e hòmber kasá ei, no dese'é. Ya? Dikon? Sigur, pa esun ku mishi ku muhé òf hòmber kasá. Bo no ta skap'é. Anto Dios ta mustra nos, no ta asuntu ta por falta dje hòmber òf por falta dje muhé. Ta pa nos mes su responsabilidat no sabí. Dikon? Esun promé ku bo ta menospresiá ta Dios. Mi amigunan, rumannan, ora nos para ketu tin bia mi ta tene hendenan papia kosnan, ta pasobra nan no tin e parti spiritualidat na haltu, ta p'esei nan ta papia kosnan straño tin bia. Anto e famia, ora bini kalke problema, nan ta bisa, Sí, ta pasobra bo no a kuida pa mi sufisiente, ta p'esei mi a bula afó. Ta pasobra mi a bula afó. E promé ku nos ta faya kuné ta Dios. Anto ta fásil pa bo bula afó ora Dios ta atendé. Tur loke ku bo pensa, tur loke ku bo ke hasi, ya Dios tin nan aki, anto pa amor pa abo e ta hasi tur manera pa salba bo. Anto nos no mira kon Dios ta traha ku hende. Anto kiko ta pasa? Pasobra promé ku bo subi e kaminda di alduterio ei, e Spiritu Santu ta lucha ku bo pa bo no hasié. Ta un piká hopi bèrgonsoso dilanti Dios. E hende ku maldat, ku ke bai kometé alduterio, ku ke bai basilá ku parte di otro, e spiritu di Dios ta lucha ku bo pa bo no dal e paso ei. Anto nos ta mira kon Dios ta aktua. Tantu ku spiritu di Dios ta lucha, pero bo ke laga e emoshonnan pa un ratu ei ke dominá bo mente, ta nubla bo mente. Anto spiritu di Dios e ta lucha pa tene bo, pero bon ke tende bo ke bai tòg. Anto nos por mira kon duru Dios ta aktua den kada bida di kada ken ku ke subi e kaminda aki. Ta p'esei, hopi bia ora nan subi e kaminda tòg, e destrukshon ku ta bini, ai di nan! Dios ta mustra nos. P'esei, Proverbionan seis bintinuebe ta bisa lo siguiente, Dios stima hende, Dios ke salba hende, pero Dios ke apartá nos di maldat. Anto Dios ta bisa, Asina ta pasa, paga tino kon e ta skibí, kon e ta bis'é. Asina ta pasa ku esun ku drumi ku esposa di su próhimo. Mi ta wanta un retu. Kada ken ku e e hende ei, ora e ta kasá, e hòmber ku drumi ku esposa di e muhé ei, e Bo no por skapa. Dios ta pordoná bo, wèl, pero e piká ta keda bo dilanti res semper di bo bida. Anto e ta trese hopi doló. Señor ta bisa, Asina ta pasa ku esun ku drumi ku esposa di su brome, esun ku mishi kuné no ta keda sin haña kastigu. Na skondí bo ta bai? Na skondí pa kere? Shelu no tin nada skondí pa e. Anto ora shelu no tin nada skondí pa shelu, mi rumannan, Dios den su amor pa ku bo, e Spiritu di Dios e ta lucha ku bo pa bo no bai kometé e bagamunderia ei. Pero ki mea bon ke tende, bo ke bai top, bo ke kibra. Dios ta permiti kos bin bo dilanti pa dal bo bou, pa basha bo bou, bo ke bai top. Kon mi ta papia asina? Señor a mustra mi hopi kos. Un dje maldadnan ku ta haltu meimei dje pueblo di kristianismo. Anto Dios ta sigui bisa. Ora e hòmber òf e muher kometé alduterio, Señor ta bisa, Ta sigur ku Satanas skucha bon, pasobra mi ta bai splika bo ta dikon. Si tin hende ku a eksperensiá e koki, kisas e ta grita den su kurason awe, Dios ta pordoná bo, pero bo piká ta keda bo dilanti. Dios ta pordoná bo, pasobra Dios ke salba bo. Pero si bo ta riba e kaminda ei, kore, kibra e lasonan aki awor. Pasobra e konsekuensia no ta nada dushi. Dios ta bisa asina aki. Ta sigur ku Satanas tambe ta eiden. Dikon? Pasobra bo ta subiendo su tereno. Anto kiko ta pasa? E emoshon haltu ku boso ta yega na dje ora bosnan bai drumi ku otro den alduterio, bosnan ta yega na un punto sumamente haltu di emoshon. Dikon? Pasobra Satanas sa presis kiko e hasi pa bosnan keda tòp. Anto ora boso a haña e emoshon aki, Satanas sa presis kiko ta hasi pa boso yega na. Anto kiko ta pasa? Ora boso hasi tap, kai den e kos ei, remordimiento ta lanta, pero e mentenan ta keda riba otro. Pasobra den bo kas bo no a yega na nunka. Anto ki ora ku nan e emoshon bo ke topa, nunka mas bo por trata bo partner. Pasobra ki ora ku bo ta bika te, bo ta keda mira e loke ku bo ta den aya. Solamente arepentimiento sinsero ta skapa bo di e situashon aki. I Dios ta sigui buska nos awe ainda. Un emoshon, wow, mi por splik'é. Pero kon bo por papia ku esei? Bo a pasa den dje? No, mi pasa den dje. Spiritu di Dios mustra mi. Anto Dios a sigui bisa, Ta un emocion inolvidabel. Boso ta keda busca otro. Ya? Dor di boso a subi ken? Diabel su tereno. Anto bo ta den bo cas, bo ke trata bo partner, pero bo no por trat'é. Bo ke cuida tur cos den cas, pero. Por deal kuné. Diabel sa ke e ta hasi. Anto Dios ta sigui mustra nos sabi mainta. Te ora Satanas logra kibra e matrimonio berdadero. Ora e logra kibra e famia ei, ora bo pensa, ah, mi rumannan, ora famia kibra, no ta nada Nada dushi. Ta algu sumamente doloroso. Anto ora tin yu den dje, ta algu sumamente tristu. Bo a faya ku shelu, bo a faya ku bo partner, sea ku ta muhé òf e hòmber, bo a faya ku bo yunan, bo a faya ku bo mes, anto bo no por biba. Ta p'esei den pasado Dios ta permití pa piedranan. Dios a stablesé matrimonio. Dios a bendishoná matrimonio. Dios a uni nan dos. Nos a mira e importansia di e union ei. Ki ora ku bo hasi kos na skondí, e partner ta sintié. Mi ta bai splika bo ta dikon. Dios a sigui mustra nos awe mainta. E úniko manera pa nos wòrdu hasi liber ta dor di arepentimiento sinsero. Si no, nunka mas lo bo trata bo kasá ku berdadero amor. E emoshon ku bo tabata tin pa bo kasá, kiko e ta hasi? E ta muri. E barbuleternan ku tabata bula den bo kas, ora bo faya den adulterio, e kosnan ei ta bai kai. Diabel sa sabí, pero Dios ke skapa nos. I Dios ta sigui mustra nos Ave Maria. Génesis, ba mira kon Dios ta aktua. Abraham, un hòmber di Dios, el a traha un plan ku su esposa. Anto Dios a intervení sumamente poderoso. Pasobra kasá di Abraham ya tabata wardando un yu di promesa. Anto mi rumannan, Dios no ta hasi wega ku e kos aki. Ta p'esei Señor a bisa tin maldishon. Anto hopi bia nos ta papia ku nan asi mes ariba ariba. Ai no, e hòmber ta trata mi, e muhé ta trata mi. Ta p'esei bo tin ki trat'é, bo tin ki. Mi ruman, kada ken ta responsabel pa su propio echonan. Anto mi tin tristesa ora mi tende e ekspreshonnan aki, pasobra bo ta duna forsa na e kas. Anto esun ta haña forsa, tende a te ta bis'é, ta p'esei. Anto bo ta bai destruí bo mes. Si nos tin un spiritualidat tòp, nos ta papia kos manera Dios ta bis'é. Nos ta komprendé? Anto kiko ta pasa? Ora nos mira Génesis, nos ta ban kana. E ta bisa asina aki, Awor tabatin hamber den e tera, p'esei Abraham a ba bai Egipto pa keda biba ayanan pa un tempu pasobra e hamber tabata masha pisá den e tera. Skucha. I a sosodé ku ora e tabata ta serka di yega Egipto, el a bisa su esposa Sarai, Mira, mi sa ku bo ta un muhé bunita. Ya? El a bisa, Mi sa, mi ta konsiente, mi tin un bunita muher banda mi. Anto kiko Abraham a palabrá kuné? I a sosodé ku ora e egipsionan, Abraham ta bis'é, ora e egipsionan mira bo, nan lo bisa, Esaki ta su esposa, i nan lo mata mi, ma abo nan lo laga keda na bida. Pasobra nan kere muher. Anto Abraham a yega na un palabrashon ku su esposa. E di kuné, Wak, por fabor, bisa ku bo ta mi ruman, pa mi bai, pa bai bon pa mi motibu, pa bo motibu, sí, i pa mi por keda na bida pa bo motibu. Kende bisa nan bo ta mi ruman, no bisa nan bo ta mi kasá, pasobra nan no ta mi. Tabeni Abraham a deal ku su esposa pa nan papia palabranan ei. E esposa bai eens kuné. Pero shelu, Dios mirando e seriedat di e asuntu, mirando e importansia di matrimonio, ta Dios a bin ku matrimonio, Dios no ta para ketu pa e deskuido ei. Anto Dios ta sigui bisa nos. I a sosodé ku ora Abraham a yega Egipto, e egipsionan a mira ku e muhé tabata masha bunita. I e ofisialnan di Faraon a mir'é, i nan a gab'é dilanti di Faraon, i e muhé a wòrdu hibá den kas di Faraon. Anto ora el a wòrdu hibá den kas di Faraon, esei mester hiba nos mente ta kiko Faraon ke bai tin. Pasobra Abraham a yega na un palabrashon, Nos ta ruman. Anto kiko Dios a hasi? P'esei Faraon a trata Abraham bon pa motibu dje muhé i a dun'é karné, buya, buriku, sirbidó hòmber i muhé, buriku yewa i kamel. Ya? Anto el a bisa, Ai, papa! E kos ta bin. Dios no ta hasi wega den e situashonnan aki. Hopi kristiannan awe ta bibando den adulterio. Nan ta riba kaminda di adulterio. Anto keriendo ku Dios ta tuma e kosnan aki ku man di felpa. Señor ta amor. Promé ku bo kai den e kos ei, e Spiritu di Dios ta lucha ku bo, papia ku bo asta den bo soño, pa bo no hasi e kos ei. Anto ora Abraham ku e muher a yega na e palabrashon, Dios no a para ketu, pasobra e muher tabata sperando un yu di un promesa. Anto kiko Dios a hasi? Ma Señor a dal Faraon su kas ku plaga pisá pa motibu di Sarai, esposa di Abraham. Bo no ta komprondé dikon kosnan ta bòltu brua den otro. Bo no ta komprondé dikon e plaganan ta bini. Señor no ta hasi wega, Dios a dal e kas ku plaganan pisá. Matrimonio ta sagrado. Tin hombernan i muhernan meimei dje pueblo di Dios ku ta keda kalanchá kalanchá otro pa hiba nan riba kaminda di adulterio. Kidou! I Dios ta sigui mustra nos. E ora ei, Faraon a yama Abraham i a bis'é, Ta kiko e kos ku bo a hasi ku mi aki? Pakiko bo no a bisa mi ku e ta bo esposa? Pasobra e konsekuensia, e plaganan ku a bini pisá, a pone Faraon para ketu. Laga e muher ei. Abraham, bin aki! Anto algun di nos awe ta. Morto ta warda bo. M'a pasa den un eksperensia. Ora m'a yega serka e persona, m'a papia kuné. El a hasta insultá mi. Mi ruman, mi di kuné, Dios ta hasi hustisia. En keda muchu dia na bida, awe ta den graf. Mi famia a kibra. Dios a duna mi otro famia. Pero e konsekuensia teribel, el a bin. No hunga banda di matrimonio. Ta shelu ku a stablesé matrimonio. I Dios ta sigui mustra nos awe merdia. I Faraon, el a bisa, despues ku e suseso a susedé, awor Abraham a biaba, biaha for di ayanan. El a bai for Egipto, el a bai un otro tera. El a hasi mesun kos. Anto kiko a pasa? Abraham a yega e mesun palabrashon ku su kasá, p'esei Abimelek, rei di Gerar, a manda buska Sara pa tum'é. Ya, ma Dios a bin serka Abimelek anochi den un soño i a bis'é, Mira, bo ta morto! Ken a bis'é? Dios. Respetá muher di otro hende, respetá hòmber di otro hende. Kidou ku morto, mi amigunan. Anto Dios ta bisa, Bo mira bo ta morto. Anto mi rumannan, e morto no ta solamente e hende, tin biaha ta ku e henter e generashon ei. Anto hopi bia nos tin ke habri for riba e temanan aki. Ta p'esei e adulterio ta haltu meimei dje pueblo di Dios awe. Anto Dios ke bai trata na paga e asuntu aki. Pasobra hopi hende a bisa, Ai, no ta pierde ma bo konsekuensia final ta doloroso, mi amigunan. Anto Dios ta bisa, Bo ta mira bo ta morto pa motibu di e muhé ku bo a tuma, pasobra e ta kasá. Dios a bis'é. Dios a papia kla kla ku e hòmber. Ora bo kere ke kos ta na sekretu, Dios ta aserká bo den soño, Dios ta bisa bo e kos. Ta pa bo no faya. Pero hopi bia nos ke dal loke e sera, sera wowo dal bai tog. Anto despues ku nos kaba kai den kos, e dolor ke bini nos no sa unda ninka nos kulpa. Bo ta keda biba ke koi restu di bo bida. Bo por hasi tur kos ku bo ke pa trata na fria kos, pa trata na drecha kos. E pantaya ta keda restu di bo bida bo dilanti, pasobra e ta paga skibí. Dios ta pordona bo. David di mi piká ta semper mi dilanti. Anto Dios ta sigui mustra. Ma Abimelek no a yega serka dje. Ora Dios a papia kuné, e no a yega serka e muher. Pasobra el a tin temor di Dios. Anto e ta bisa nos, I el a bisa, Señor, Abimelek ku Dios awor den dialogashon. Pasobra el tin temor di Dios. E ta bisa, Señor, lo bo mata un nashon maske ku e ta hustu? E bisa, Lo bo mata mi. El a bisa, Lo bo mata un nashon? Ke bende henter e nashon i por karga konsekuensia pa motibu di Abimelek su fayo ku e muher di Abraham. Of no? Anto nos ta tumando e kos aki hopi superfisial. Anto Dios ta bisa, e di, lo bo mata henter anke ku e ta hustu, anto kere Dios su kontesta, no ta e, Abimelek ta bisando Dios, no ta e hòmber mes a bisa mi e ta mi ruman, i ta e muhé mes Den integridat di mi kurason, Señor, i inosensia di mi mannan mi a hasi e kos aki. Mi a tum'é komo muher, mi ke tum'é pa mi muher. Anto Dios su kontesta, E ora ei Dios a bis'é den e soño. Kiko Dios a bis'é? Sí, mi sa ku ta den e integridat di bo kurason bo a hasi e kos aki, i mi no a laga bo peka kontra mi. I mi no a laga bo peka kontra mi tampoko, p'esei mi no a laga bo mishi kuné. Nos ta komprondé? Nos ta kaptando e asuntu? Esnan ku a kai den dje kaba, mi sa ke ta sinti dolor. Mi sa ke ta hopi duru. Un kos te por sucedé. Si bo ta rekonosé ku bo a faya, e ta trese su konsekuensia, pero e berdadero kristian su promé responsabilidat ta ta di pordoná. No ta nada fásil. Siendo ku nos a faya ku nos Dios, e promé paso ku el a dal, miserikòrdia i pordon. Ora e Spiritu di Cristo biba den nos, e promé paso ta misericordia i pordon. Nos ta captando, mi hermano? Anto Dios ta sigui bisa, P'esei mi no a laga bo mishi kuné. Ora bo kere ku e kos ta den sekreto, Dios ta aktua ku velosidat riba e personanan. Ta pa nan no faya. Anto Dios a sigui bisa, P'esei anto, trese e hòmber su esposa bèk. Dios a bis'é, P'esei, trese e hòmber su esposa bèk, pasobra e hòmber ta un profeta. Anto tende ki Dios a sigui bis'é, I e lo hasi orashon pa bo, i lo bo keda na. Hib'é bèk. Anto e hòmber lo hasi orashon pa bo. Bo ta un profeta. Bo sa kiko mende un profeta? Awe nos nunka tende di nos profeta den fin di tempu aki. Un profeta ta un portavos di Dios. Dios ta komuniká kuné dirèkt. Abraham tambe tabata tene problema ku shelu. Anto e profeta mester hib'é e mensahe pa e pueblo. Anto Dios a sigui papia. E ta hasi, e ta un profeta i e lo hasi orashon pa bo, i lo bo keda na bida. Ma si bo no tres'é bèk, sabi ku lo bo muri sigur, abo i tur esnan ku ta. Hello! Ken a papi'é? Ken a bis'é? E Dios di amor ei. A bis'é, E a papi'é. Anto si nos ta kere ta mi ta esun awor ta mi ta tòf, bo ta morto pa perdishon, mi ruman. Kibra ke kanal kaminda ei, kanal ei. Stòp ku nan si nos ta riba e kaminda ei. Bira bèk. Pasobra sufri bo ta bai sufri, anto sufri perdishon tambe. Pero Dios ke yuda bo. Anto Dios a sigui bisa. Asina Abimelek a lamta meinta trempan i a yama tur su sirbidornan i a konta tur e kosnan aki pa nan tende. I e hòmbernan a spanta mashá. Ya, e ora ei Abimelek a yama Abraham i a bis'é, Ta kiko bo a hasi ku nos? No ku Abimelek, sino ku nos. Henter un generashon, henter un famia bo ta destruí, mi rumannan. Anto nos ta kere ku kos ta normal. Anto e mensahe aki ta un mensahe ku Dios di ku mi e tin ki bai tur kaminda. Mi ta komprondé ta dikon mi ta yanda hopi sla tambe. Pero Dios ta serka di sera grasia pa e mundu aki. I promé ke hasié, Dios ke salba mas ku loke ke por salba. Pasobra hopi ta den e bagamunderia aki. Anto mi rumannan, Abimelek a bisa Abraham, Kiko bo tabatin na bista ku bo a hasi e kos aki? I Abraham a bis'é, Pasobra mi a pensa, Sigur sigur no tin temor di Dios den e lugar aki, i nan lo mata mi pa motibu di mi esposa. E a pens'é, Bon dependé di Dios. Mi rumannan, nos ta bancando mi ta dice que la ta esaki pa mi gana un tiki tiempo. Ora bo subi caminda, bo ta casá, bo ta cuminsa vacilá cu otro hende. Ban paga ketu, scucha bon. Pasobra hopi bia nos na, nos ta kere cos aki ta un cos normal. Shelu ta lanta e bandera kòrá. Promé ku bo ta faya kontra di e ta Dios. E ta lanta e bandera kòrá. Ora Dios a krea, Dios a krea e hòmber riba su so di sòf di tera. E hòmber haña ke ta su so, di unda Dios a saka e muher? For di su? Ok. Dios a saki muher. Anto ora Dios a saki muher djeinan, Dios a bisa ke dosnan lo bira uno. Ora Dios a bisa ku nan dos a bira uno, na momento ku mi disidí di bai hasi kalke kos robes na skondí ei atras, anto hende sa, e ta sintié. Bo ta di akuerdo? Pues nan dos a bira un karni. Anto e un karni ei, kiko ku bo hasi? Bo por trata na tapa, pa skonde, pa bisa no, ku no ta asina, ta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 . E ta sintié. Dikon e ta sintié? Shelu a lanta bandera kòrá riba e akto bergonsoso ei. Stop di skonde, rekonosé e konsekuensia duru bo bini, rekonsiliashon tambe bo bin. Pasobra mas bo keda tap'é, konfiansa ku lanta ei, mi sa ke ta prepara. Anto Dios ta sigui bisa nos. E ta pasa di e homber ku e muher ku nan bira uno. Ya? E homber bisa sa kita wesu di mi wesu, karni di mi karni. No komete adulterio. No hasi Dios a bisa. Ta bisa ta un di mandamentonan. Tende ke ta bisa. Proverbionan 6:27. Un homber por tuma kandela den su bus sin kima su paña? Ora nos sigui analisá, òf un hòmber por kana riba karbon kayente sin kima su pianan, su pia? Ya. Un ku drumi ku esposa di su próhimo, esun ku mishi kuné no ta keda sin haña kastigu. Shelu, no ta siwega banda di matrimonio ta sumamente sagrado. Sumamente sagrado. Anto tin yen gainan meimei dje pueblo aki ta be hopi loko, tantu hòmber i muher. Ya, manera e mundu di den mundu ta bisa, no, ta esun kasá ta bon. Anto den kristian tambe nan ta kende asina awo. Mi por splika tambe dikon e mundu tambe ta kende iglesia. Mi por splik'é. Pasobra hopi bia nos ta haragan, loko, alma nos ke gana. Sin tuma tempu pa hiba nan na Kristu. Laga nan keda riba riba. En bes di tuma tempu pa nos a sigui kana. Esun ku komete adulterio ku un muhé ta falta komprondementu, esun ku hasi esaki ta keda am ta kaba ku su mes. Herida i desonor e lo haña i su reproche, su bèrgwensa lo no wòrdu kitá nunka. Ke a bis'é? Dios. E muher bunita. E ta nechi. su doño. Si e ta liber, bo tin derecho di busk'é pa konkist'é. Pero si e ta liber, hasta den tempu, tempu, tempu ku mi ta buska mucha muhé, mi rumannan, ora mi topa un galiña bunita, mi ta papia kuné, nos ta kòmbersá, mi ta puntr'é, bo tin frei? Si e bisa mi si, e tin un hende ta papia kuné, mi ta bis'é, sòri, mi ta bai laga bo. Pasobra e frei ke tin, e frei tin e idea ku ke konkist'é pa nan forma un bida. Anto mi ta respet'é, pero si e ta liber, un kos ku ta sosodé banda di den nos awe, nos ta basha un matrimonio abou, anto bo yega kasa ku otro bèk. Mi rumannan, bo no ta kasá, tende? Bo por hasi kiko bo ke. Shelu no ta konsidera komo un matrimonio. E ta duro pa papia. Tempu ta kabando. Dios ke salba hende pa eternidat. Abri bo palabra i lesi. Stòp di bai tras di bosnan ku ta filosofiá pa bo sinti bon. Pasobra ora Cristo bin, bo ta encontra bo cu bo picanan. Jesus ke pa bo encontra cu Cristo a laba bo. Anto Dios ta sigui mustra nos awe merdia. Proverbionan 30, 20. Esaki ta e caminda di un aldutera. E ta come y ta limpia su boca I ta bisa, Mi no hasi nada malu. Ki ora ku nan ta kai den e kos ei? Masha poko tin e balor di bisa, M'a faya. Mi tin un amigu, el a faya ku su kasá. E di ku mi, Polonias, m'a yega serka mi kasá, pasobra e por a biba ke koi. Mi di kuné, Dushi, m'a peka kontra bo. M'a kometé alduterio. E muher ku tabata den un grado spiritual tòp, El a pordoná e hòmber. El a pordon'é. Awe nan ta bibando dushi ku otro. No bibia, no se, mi hasi nada malo. Tabata bisando, kiko nan ta kuminsá hasi? Kuminsá buska fout dje su parti, kuminsá tira riba dje. I Dios ta sigui bisa nos Ave Maria. Bisa no. Sea fuerte, sea balente. Tende kiko Dios ta bisa. Komentario bíbliko na spañó. E ta bisa, kandela den su bus. Kiko Dios ke men? No tin, Señor ta bisa, no tin ningun sirkunstansia ku ta hustifiká adulterio òf fornikashon. Kiko Dios a bisa? No tin ningun sirkunstansia ku ta hustifiká adulterio òf fornikashon. E kandela semper ta kima. Di e mesun manera, e violashon di hogar di un otro lo trese sigur, sin faya, mal konsekuensianan den bida di tur esnan ku ta kulpabel. Anto e ta bisa bo, Bai wak kaso di David. Ora David a faya, Dios a pordon'é, sí, ora el a rekonosé, el a bini arepentimiento sinsero, Dios a pordon'é, pero e konsekuensia ta p'esei di mi piká ta semper mi dilanti mi bista. Anto hopi Yahweh no ta mira e gravedat aki. Anto e kosnan aki mester wòrdu tresé dilanti. Mi rumannan, Dios stima nos. Nos ta mas asina aki, mi ta pidi iglesia pidiendo ansianonan, nos tin ki respetá tempu. Pero mi ta bai hasi di tal manera, si boso permití, nos lo terminá e tema aki un otro dia. Pero tin kosnan ku nos tin ki papia. Pero no laga e dianan bai leu. No, laga nos mas asina aki. Señor ta bisa, wak, skucha. Promé ku e ku destrukshon di e mundu di antiguo antidiluvianonan pa medio di deluvio, e habitantenan tabata birando skur di korupshon. Den nos tempu ta mesun kos. Ban wak kiko ta pasando. Mi rumannan, Hesus ta bai drenta un beki. Hesus no ta leu pa bai drenta. Ban wak. E piká i e krímen di tur klase tabata dominá te aki. Nos mundu awe, piká den tur grado ta dominando. Gobièrnunan ta legalisando piká. Anto nos mundu ta den un kondishon kaminda Kristu ta bai drenta pa kaba ku e kòki, mi rumannan. Anto awor ku Kristu ta bai drenta, mas di nos, ya, hopi di nos ta baha den e piká di bagamunderia ei di alduterio. E ta skibí. Diabel ta drenta den dos institushon ku diabel ta trata na destruí pa trese bèrgwensa riba dje, ta matrimonio i e sabat. Nos ta komprendé, mi rumannan? Anto Dios a sigui bisa, Awe nos ta den mesun grado. E kondishon aktual di e mundu ta yegando hopi lié na e punto na kua Dios lo bisa manera el a bisa den tempu pasá, Mi spiritu lo no sigui lucha pa semper ku hende. E spiritu di Dios ta halando. Mi rumannan, m'a yega ku palabrashon ku un hende, no. El a konta mi su situashon, m'a tene kompashon kuné. Mi rumannan, Dios a permití un kos sosodé ku mi. Ora mi a yega serka dje, mi di, Ai, nos ta bon ku otro. Mi a komprondé pa bo. Kere ku e ta bai komprondé pa mi, el a asina aki ku mi. E, e, mi di, Mi Dios. Spiritu di Dios ta halando mi, rumannan. E kosnan ta bigando vervelo. E mundu aki, ku tur rèspèt, mi ta kansá di dje. Pasobra mi no ta mira nada dushi riba e mundu aki mas. Mi sa kua bo ke ta mira. No tin nada dushi. Mi ta pidiendo tur dia, Hesus, ki dia bo ta bin pa kaba ku e mundu di maldat aki? Mas fin ta yega. Mi rumannan, mas mi ke sali for di e mundu aki pa kaba. Pasobra ku nan ta bai bira di tal manera, mi rumannan, ku asta esnan ku tin ki bai salbá, si faya ni nan no ta salba. Un di e pikánan di mas grave ku ta dominá den e era degenerá aki pa korupshon ta Adulterio. Ken a bis'é? Dios. Anto mira ki ta pasa. Bo sa e kon ferfelu ta no. Wak, danki Dios, Dios no ta permiti hende lesa mente di hende. Bo amigu, mira aki, a ta su kasa aki. Di lente riba dje. Masha namorá. Pero mira su man ken ta tende patras ei. Asina ke kosnan ta pasa. Anto keriendo ku shelu ta tumando e kosnan aki normal. Mi rumannan, wak bo yunan. Stima bo mes. Stima e hòmber ku Dios a duna bo. Hòmber, stima e muhé ku Dios a duna bo. Kosnan por brua un poko den kas, ta den tur hogar kosnan ta brua. Nos niun no ta perfekto, nos niun no ta bon, nos tur tin defisiensia. Ora bo a kere ku bo ta bula e fo, kere ku bo ta haña un mihó, e ta bira pió. Palabra dushi no bai tras di e kosnan ei. Pasobra hopi ta kai pa pai e palabra dushi masha fásil ta kai p'e. Despues ku nan kaba haña bo, ayó. Anto nunka mas bo por trata. Bo ke pero bo por. E kos ta duro. Señor tene misericordia di nos. I Dios a sigui bisa, E piká bergonsoso aki ta ser hasí den un forma kiko? Alarmante. E ta wòrdu hasí den un forma alarmante. Anto mi ta bai bisa bo un kos. Ora bo a kere ku bo a bai ku e partner, ku awor bo ta bai biba dushi, bo san dos no ta konfia otro. Pasobra si bo hasi e kesaya, bo ta kere mi por tin konfiansa ku bo. Anto ora ku ki bai a banda, tur e palabra dushinan ku ta tin, kuidou ku sla tambe. Pasobra un gòlpi tambe por kai. Kaminda aya banda bo no ta dismisa. Aki si bo ta bai risibí awo. Wake up! Mi rumannan, mi tin hopi doló den mi kurason. Pasobra ora mi ta mira ku ta p'esei mi ke biba riba e mundu aki mas. Nos tin ki ban prediká pa kaba ku e kos aki. Mas nos tarda, mas piká ta dominá. Pasobra ora nos mira nos gobièrnunan mundialmente ta legalisando piká. Anto bo sa sa kiko esei ke men? Ku tur Dios a yuda bo, Dios a bendiciona bo. Cu tur hende muher awor cu ta embarasa, mi ta teme pa nan. Pero Dios proteha boso, mi ta reza pa boso, laga nos un reza pa otro. Pasobra den tempo aki ta un tempo sumamente critico. Dicon? Pasobra gobiernonan ta legalisa actonan di inmoralidad tur caminda. Anto mi yu ku ta biniendo, e chikinan ku ta biniendo, ta biniendo lantando ku Mami un video last day kaminda reinanan, prensnan ta para dilanti ta praktikando poko mucha chikitu ta hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Hello! E sabat I e institushon matrimonial a wòrdu stablesé pa Dios den Eden pa asina nan wòrdu hasí den forma sagrado i santu. Tur dos, tur e dos institushonnan aki di orígennan divino a wòrdu despresiá i konsiderá sin ningun balor pa hòmbernan i muhénan di kua nan kurasonnan ta determiná pa hasi solamente Ken bis'é? Dios. Pa nos bai sera, mi ta bai sera den e forma aki. E provishon aki no ta e provishon aki no ta pa kometementu di adulterio so, sino tambe pa fornikashon, impuresa di tur i kualke klase den echo i palabra i pensamentu. Ya? Anto Dios a sigui bisa, Ma boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé adulterio. Anto e ta bisa, A ami ta bisa boso, ken ku mira un muhé Pa dese'é, ya a kaba el a kome. Mi rumannan, ni den mente. Si bin, m'a konta testimonio aki akinan, mi sa, mi gusta kont'é. M'a kaba prediká na Iglesia Mundo Nobo. Nan a presentá mi i mi famia. M'a subi m'a prediká. Ora m'a kaba prediká, m'a sali, m'a bai, mi mester a bai kas di un ruman, un hermana. Ora m'a bai, m'a bai ba mi famia na kas, mi mester a bai den Santa Elena bai buska e hermana su kas. Ora mi ta den tram dia den Santa Elena ta kore, buskando e adres, mi no por hañando e kaya. Tabatin un dama ta bin abou, no? Un mucha muhé, bunita mucha muhé. E ta kana bunita, e ta bin bunita abou. Mi di, wow! E, e, mira mucha muhé bunita aki. Despues mi di, Dios, kiko e kense aki? Kita, kita for mi frente. Kiko e kense aki? Kita. M'a pas'é bai. M'a pas'é bai koriendo, mi por haña kaya. M'a bira bin abou bèk. Ku masha koutela, m'a slow banda e mucha muhé, mi di kuné, Jefrou, bon tardi. E di ku mi, Bon tardi, meneer. Mi di kuné, Jefrou ta biba aki banda? E di ku mi, Si, meneer. Mi di jefrouw, mi ta buskando tal i tal nòmber, tal i tal adrès. Mi jefrouw por konosé? Sí, meneer. Un ta meneer a kaba prediká hoy na Mundo Nobo? Maginá bo mas si fresku kuné. Mi a recibi un mensahe awor. Anto tin bia nos ta kere ku kos ta skondí. Ken bo ta? Biba ku rèspèt di Dios. Apartá di maldat. Tin kosnan ku por drecha. Dependé e grado spiritual ku kada ken ta. Mi rumannan, Hesus e stima nos. E stima kada un di nos. E ke salba nos. Loke ku Hesus ke di nos, un kurason sinsero. Si bo ta riba e kaminda di alduterio ei ku ta basilá, stòp kuné inmediato. Dios ke salba bo. Tin kosnan mas ku nos por papia, pero e tempu a yega pa nos mira kon serio Dios ta sigui mira e asuntu. Anto kon Dios ke salba bo? E úniko manera pa nos salba ta dor di arepentimiento sinsero. Dios ke salba nos tur. Si tin hende ku ta den e akto aki, Señor ke pa bo kibra ki asuntu aki awor. Kon bo ta bai regla asuntu? Mensa pidi Dios sabiduria pasobra e pareha di bo lo bo no por trat'el mas ku e mesun amor ku bo ta tin. Solamente ora bin rekonosimiento. Anto depende kon e tambe tuma e asuntu. E promé responsabilidat di e berdadero kristian ta ta di pordoná, miserikòrdia. Mi a eksperensiá algu. Mi rumannan ora tin konflikto, ora tin kosnan ku pega, nan pega mahos. Mi sabi unda yega di klòp, tur kos ta kai bèk. Pero ora di tercer persona ei den, a ni maske kon bo klòp, koren ta kai. Mi ta spera ku bo a komprondé kiko mi ke bisa bo. Hesus ke salba nos. Hesus ke yuda nos. Laga nos ban konsagrá nos bida. Bo sa ken bo ta, mi sa ken mi ta. Nos ta maga esau e merdia. Pidi Dios yuda kada un di nos personalmente. Laga nos ban yuda otronan. I laga nos apartá for di e kaminda di maldat den tur su sentido. Kada famia ku bo mira, ora bo mira un hende muher, Rudy, permití mi ku Melis un ratu. Lanta un ratu, Melis. Ora bo ke brasa un hende muher, òf un hende muher ke brasa bo, e hòmber ku sabiduria, ku táktika pasobra nos por brasa otro, bras'el asina aki. Aki dje muhé mester keda afó. Dilanti di e muhé mester keda afó, bras'é di banda. No tene tene e tin afekto. Ku rèspèt, sinta normal. Dios bendishoná bo. Anto meimei di e pueblo kristian, mi ta mira hopi kos ta pasando. Anto mi tin kulpa ta kuerel. Dios yuda nos. Nos ta ban konsagrá nos nos kada uno awe. Nos ta pidi e ansiano ki awe maidia. Laga nos ban yuda otro. No tira falta riba niun hende. Simpelmente wak ku nos por sali afó si nos ta den. Pasobra si no diabel ta keda hasi influensia riba bo. Mi rumannan, mi kòrda kin ta humano. Cosa ki diabolico ya. Nos ta comprende? Dios yuda nos. Nos ta maresa. Por gracias a Apolonio por el mensaje de hoy. También damos las gracias a Dios por poner eso en la mente de él. Y esperamos que todos hayamos comprendido. Y aquellos que tienen su hogar y los que no tienen un hogar formado, debemos de orar uno por los otros, no importa, para que todas las cosas vayan conforme a la voluntad de Dios. Así que vamos a orar y no hay mejor consagración que la que yo quiera tener con Dios. Así que voy a orar, sí, por la consagración, por la consagración de ustedes, pero ustedes son los que van a decidir si se quieren consagrar a Dios, sí o no. Así que vamos a estar de rodillas lo que podamos y vamos a orar. Oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, te damos las, damos las gracias, Señor, por tu palabra que nos ha presentado en esta mañana. Esperamos que si alguien está en estos pasos, que tú le puedas ayudar y pueda alcanzar su vida primeramente contigo y después con su pareja. Y si es en fornicación, que esa persona que está sola, pero por favor, Señor, que esa persona pueda pedirte tu ayuda, porque tú estás dispuesto aún Amén. a ayudarnos para en todas las Amén, cosas. Te suplicamos que no solamente en esto, sino en todo, que Sí, podamos Señor. estar de acuerdo a tu voluntad. Amén, Bendice esta congregación, bendice tu pueblo en la ancha faz de la tierra y permítenos, oh Dios, hacer un esfuerzo para apartarnos del pecado. Sí, Señor. Estos favores te los suplicamos en el dulce nombre de Cristo Amén, Jesús. Señor. Amén. Amén. Amén.